Cuaca yang gak nentu, siangnya panas, sorenya hujan, jadi mudah terserang flu. Let's step in a new product with Kevin. So ya, cuaca lagi gak nentu nih, siangnya panas, sorenya hujan, udara lembab jadi mempercepat pertumbuhan virus. Daya tahan tubuh menurun sehingga mudah terserang flu dan batuk. Nah, cara aku menjaga daya tahan tubuh, cegah penyakit dan menyembuhkan batuk pilek, aku konsumsi Nelco Special OBH Herbal. Ini tuh obat batuk yang bisa bantu jaga daya tahan tubuh juga. Manfaatnya banyak banget dan praktis, bisa diminum kapan aja, serta mengandung komposisi herbal yang mantul banget. Dan tenang aja, sudah halal. Udah gitu tidak menyebabkan kantuk juga. Kemasannya ada 100 ml, 55 ml, serta 15 ml. Produknya bisa didapatkan di e-commerce kesayangan kalian ya.